Guys, I tried. Doesn't even stress the rhyming syllables. So let's go through this whole thing. Usono, Kanado, Meksiko, Panamo, Haitio, Jamaico, Peru. Respublico Dominica, Cuba, Dominico, Sancta, Lucio, Ancau, Salvadoro. Sancta, Quito, Cay, Neviso, Colombia, Venezuela, Honduro, Guyano, Ancau. Guatemala, Bolivia, Cay, Argentina, Cay, Ecuadoro, Chile, Brazilo. Costa Rico, Belize, Nicaragua, Grenada, La Bahamo, Trinidado, Cay, Tobago. Paraguayo, Uruguayo, Surinamo, Antiguo, Cay, Barbudo, Cay, Barbado. Norwegio kaj Svedio kaj Islando kaj Finlando kaj Germanio la UAE. Świslando, Austrio, Czechio, Słowakio, Italio, Turkio kaj Grekio. Pollando, Rumanio, Kartwelio, Albanio, Irlando, Rusio, Omano. Bulgario, Sauda, Arabio, Hungario, Kipro, Irako kaj Irano. Estes, Syrio, Libano, Israelo, Jordanio kaj Jemeno, Kuwaito kaj Bahreino. Kaj Nederlando, Luksemburgo, Belgio kaj Portugalio, Francio, Euroudeinio kaj Hispanio. Andoro, Armenio, Serbio, Słowenio, Belorusio, Azerbajdżano. Kroatio, Bośnio, Kaj, Hercegowino, Moldawio, Kaj, Turkmenio. Kazachio, Kaj, Estonio, Nord Makedonio, Ladoroko, San Marino. Kirgizio, Latvio, Vatikanurbo, Uzbekio, Montenegro. Mauricio, Seychelloj, Cabo Verde, Samoa, Palau, Kaj, Tuvalu. La Salomonoj, Ekwatora, Gwineo, Kaj, Kiribato, Vanuatu. Berato, Pakistano, Mianmao, Afganio, Tajlando, Nepalo, Kaj, Butano. Kambodżo, Malajzio, Kaj, Bangladeszo, Oriente, Timoro, Chinio, Nord Koreo, Japanio. Mongolio, Laoso, Singapuro, Indonezio, Kaj, Filipino i Tongo, Tajwano. Papuo, Nauguineo, Sri Lanko, Nauzelando, Kaj, Komoru i Kaj, Wietnamio. Tunicio, Maroko, Ugando, Angolo, Zimbabwo, Dżibutio, Botswano. Swazilando, Lagambio, Mozambiko, Zambio, Gwineo, Algerio, Ganao. Burundo, Lesoto, Kaj, Malawio, Togolando, Lakoaro, Kaj, Sud-Sudano. Nigero, Kaj, Nigerio, Chadio, Kaj, Liberio, Egiptio, Benino, Kaj, Gabono. Tanzanio, Somalio, Kenjo, Kaj, Malio, Sierra Leone, Kaj, Kongo. Eritreo, Namibio, Senegalo, Libio, Kameruno, Burkino. Etiopii, Gwineo, Bisała, Madagaskaro, Ruando, Sancta, Vincento, Kaj, La Grenadinoj. Eburbordo, Kataro, Sud-Afriko. Sud-Koreo, Mauritanio, Kaj, Litovio. Monaco, Liechtensteino, Malto, Kaj, Kosovo. Nauro, Bruneo, Santomeo, Kaj, Principeo. Kaj, Kune, Kan, Tadżikio. Estes, Fidżo, Australio, Sudano. I tried. Can someone make this into a music video?